Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na zupę cheeseburgerową. Do jej przygotowania potrzebujemy dwie szklanki oblanych i pokrojonych w kostkę ziemniaków, dwie marchewki, jedną małą cebulę, jeden ząbek czosnku, półtorej szklanki wody, jedną łyżkę granulatu wołowego, ewentualnie dwie dobrej jakości kostki wołowe, 400 g wołowiny, 2,5 szklanki mleka, 3 łyżki mąki, 200 g boczku wędzonego, około 230 g sera. Ja pomieszam sobie serek topiony z serem cheddar, ale możesz wykorzystać samego cheddara, ewentualnie sam serek topiony. W pierwszej kolejności w garczku, ewentualnie na patelni, obsmażymy mięso i odsączymy zamiaru tłuszczu. W międzyczasie ziemniaki pokroimy w kostkę. Dwie szklanki ziemniaków przełożymy na razie do miski. Marchewki obieramy, ścieramy na tarce o drobnych oczkach. Mięso na chwilę zdejmiemy. Cebulę kroimy w drobną kosteczkę. W garczku łączymy ziemniaki, marchewkę, cebulę. Wciskamy czosnek. Dołożymy dwie dobrej jakości kostki wołowe. Wlejemy półtorej szklanki wody. Wszystko wymieszamy i gotujemy do czasu, aż ziemniaki będą miękkie. W międzyczasie ser zetrzemy na tarce. Chodzi o to, żeby szybko rozpuścił się w zupie. Boczek na patelni obsmażymy na chrupko. Odsączymy z nadmiaru tłuszczu i pokroimy w paski. Ziemniaki mamy miękkie, dołożymy teraz mięso i dwie szklanki mleka. W pojemniku wymieszamy 3 szklanki mąki z połową szklanki mleka. Stopniowo będziemy dolewać do zupy. Ciągle mieszając, doprowadzamy do wrzenia i gotujemy około 2 minuty. 2 minuty minęło, dołożymy serek topiony i ser żółty. Wszystko rozpuścimy i zupę mamy gotową. I w taki oto sposób mamy zupę cheeseburgerową. Jeśli się przepis podoba, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.